125 миллион сомға 2 қаналы үй ұсынамыз, және 2 бөлмесіне фундамент құйылған болады, 6 сотықлы болады. Қалай қарайсылар? Жай жағдайы жаман емес, временки есабы десек те болады, ярым жай десек те болады. Атраптар елі ісленбеген, мархамат арзан бақаға алып, астен-астен істей берін емеса, бірден ісліп тастан деген жері бар, пұл көп болса. Не бұл кіре веріш жері ұсындай болады, шай ішіп отыру орны, студия асхана, хамде бұл тарепте жатақханасы болады. Манзіл развилкінің қасы Кебраул деп айтылады. Кебраул болғандана Тумарис тойхананың артында Кебраулды айтып отқан жоқ. Мына жақта да бір Кебраул деген жерлер бар. 93 кодыменен 189-0881 хамде 97 кодыменен 220-22-46 номеріне байланысыңыз керек болады. Сау, саламат болыңыздар.